wśród nich szkolnego się pścigły języka, gazetnice, pisyże, aby nowi artystce. Większość zajających teraz dla kasiebizny młodych ludzi języka kasiebszczygłe nauczyła się w szkole. Edukację kasiebizny dareją więcej jak 25 lat i dzesy kasiebszczygłe języka uczy się w szkołach, a na uczebniach kule 20 tysięcy dziecków, a młodzizny. Płeciątci jednakże była wiele skromniejsi. Mamy jej pokazywał, mamy w dziennik wpisany już 1 Sewana 1991 roku, 25 lat temu, pierwsza lekcja kaszepszczego, dokładnie nawet jak pamiętam, w jakiej klasy to się odbywało, że i co tam był, jaki temat, z pamięci z wakacjów. I to był sam początek. Rok później przyszła do naszej szkoły Jaromira Labuda, który w tym zaczątku my bardzo wiele zrobiony, bo ona była też później tą pierwszą szkolną kaszepszczego na Głodnicę. To były czasy 25 lat temu, już przychodziły dzieci tu w Ekwelim do szkoły, które nie rozumiały gadać po polsku. Także to nie była uczba cezego języka, a to była uczba rodnej mowy. Było to o wiele lżej jak teraz, gdzie te dzieci nie rozumieją po kaszepsku gadać, jeśli nie mają tak ukształtowanego aparatu artykulacyjnego. Trzeba ich tak od początku uczyć. I w tym czasu, na początku to było jakby trochę lżej, z drugiej strony było gorzej, bo administracja nie była na to przygotowana. Nie było tej szufladki kaszebizna w ministeriach ani w województwach, także na początku nawet GUS nie uznawał naszych raportów, że nas jest kaszepści uczony. Przedstawca GUS-u, Urzędu Statystycznego tu z Gdańska, rzekł, że nie ma takiego języka. Dopiero skarga moja na falszowanie danych statystycznych to da, że ministerstwo pisało do GUS-u, GUS do ministerstwa, ministerstwo znył do zrzeszenia, jak to z tym kaszepszczym je. I dopiero w 1995 roku się uda, że oni stwierdzali, że kasiebi mają prawo do uczby kaszepszczego i przez to była ta pierwsza subwencja uznana od 1996 roku od stycznia. Takie były początki. Z jednej strony było lżej, bo w Ledzach była Tadeja. To był czas, kiedy wojewodą został Kasieba. Kaszepszci są pokazał w telewizji, kaszepszci w radiu też są pokazał. Także kasiebi byli trochę oszołomieni, jak to nagle tyle kasiebi znaje w kół. A przód to było tak zakazane, przetrąptone było, nie było kaszebizny widzieć. I jakby ta sytuacja, ten nastrój, ta atmosfera w tym czasu taki trochę rewolucyjny spowodował, że ta szkoła jakby została założona, starsi są na to zgodzili, żeby to był kaszepsi. Na początku w pierwszym roku my mieli plus jedny godziny, a później zgodnie z ustawami z tamtego czasu, a dzisiaj jest to samo 3 godziny w tydzień my mieli kaszepci, do dzisiaj tak mamy. Ci na kaszebach regnęły uczby regionalnego języka, chłodko łykazało się, że łekrom uczeni dzieci kaszebizne nutniej się je nauczyć szkolnych tego nauczani. Cile specjalistów ju było, ale felowa ma papierów. Dlatego w Lepincu 1998 roku na Gdańskim Uniwersytecie odbył się pierwszy egzamin dla szkolnych kaszebskiego języka. Ten egzamin, pamiętam jak dziś, tam byli przedstawiciele kuratorium oświaty, tam byli przedstawiciele Zrzeszenia Kasiebsko-Pomorskiego i tam byli uczoły z Uniwersytetu Gdańskiego, jacy się kasiebizną zajmowali, także to była bardzo poważna komisja, która na te uprawnienia nadywa. Dla nas szkolnych to była wielka era, my to tak traktowali. Ale jak jesteśmy przeszli do swoich środowisk, to nie wiadomo było prosto i letko. Ledzę, że tak powiem, na udziałtych nogach do sprawy podchodzili. Pożynka nama pekutuje, zresztą do dziś pekutuje nama darch jeszcze to, że kiedyś za kasiebizna gnąbile w szkołach zakazywali, albo bynajmniej starsi godali, no nie róbmy tego, żeby swoim dzieciom nie szkodzić. A teraz próbuje ta nazutka jakby pożynka namóc, procem, nie wiem, temu, co by ludzie chcieli. Tak to wezdrało. No,
Początki były dość drąższe. Trzeba było przekonywać wszystkich. I wójtów, i dyrektorów, i starszych, no mnie chyba dzieci. Dziś my już możemy sobie posługiwać konkretnymi przykładami na to, że Kasiepści w życiu nie przeszkadza, a nie jednym ludziom, wcale nie tak niewielnym, pomaga nawet w tym życiu. Że to może być sposób nawet na zawodowe działanie i teraz te argumenty są już o wiele poważniejsze. Ja patrzę na tych naszych absolwentów, zresztą w jedno im to gada, że musimy poczekać, aż nam urosną pokolenie z tych uczniów, pokolenie rodziców, które nie będą już świętni tego, że kasiebizna w niczym nie przeszkadza. I teraz prawie jasno w tym ciągu, kiedy przechodzą już dzieci tych pierwszych naszych uczniów. My już nie musimy zaczynać gdyć od, nie wiem, udokazywania, że kasiebizna nie jest szkodliwa, że nikomu nie przeszkadza. Ten problem mamy już z głowy. Z tym my jesteśmy uswojeni i ludzie uwierzyli w to, że to nie jest nic złego, a może nawet być coś bardzo dobrego, pomocnego w życiu. To mamy za sobą i taci brzyd mamy już udostępniony. Ledzy cich nie rozmiele begdać po kasiepsku, jeśli by nie ućby rodni mływe w szkole, je co ryskuwiący. Dla wiele z nich kasiebizna stywy so pasją. To była tak wielka przygoda z tym kasiepskim. To są zaczęło bardzo tak niespodziani. My jesteśmy mieli mieć w szkole łaciński język łebzie szkołę, ale to się zmieniło na kasiepści. I tak tydzień po tygodniu my jesteśmy mieli ten kasiepski język. Niektórzy ludzie byli z tego bardzo nie rydzi, ale jem są cesiu z tego. I tak nie lusiem w tym kasiepskim co staciło, co dla mnie było ważne. I po jakimś czasu też do tego kasiepskiego są dołączyła muzyka. Edukacja kasiepskiego języka nie kończy się na podstawowym, ani nawet na średnim wykształceniem. Kasiebizna jest też uczony w wyższych szkołach. Są cierenci podyplomowi, ale jest też bidan, gdy ludzie jaci do piezie idą na studia. 3 lata dosledy na Gdańskim Uniwersytecie został zrzeszony kasiepską etnofilologią. Tak po prostu przechodzą kasiebi, które już znają, po kasiepsku rozumieją, gadać, to i od razu ciec, bo tam domoce, te akcenty i tak dalej. Niektórzy są z Kaszub, ale głębiej gadają, ale też są ludzie z Puelsi, a nawet z zagranicy, którzy przyjeżdżają i tego lektoratu, jeżeli idzie o etnofilologię, jest więcej jak 600 głędzenów, tak je dostali, żeby się nauczyć i rozmaity szkolnie to robią, na przykład. Bo na przykład ja mam zajęcia z praktycznej nauki kasiepskiego języka, mam Tum Kwopka, Hanna akurat, profesor Cebulsi. Tak je tych ludzi dostali i z rozmaitych stron Kasiub, że to też fajny westrzy. Je lektorat, ja na przykład historię kasiepści, literaturę i tak dalej. Także te rozmaite te studia są tak ułożone, że ten studiera jak przyjdzie, on ma wyjść po tych studiach i być na przykład tym szkolnym od kasiepskiego, albo też gdzieś, nie wiem, jakimś do domu kultury robić, albo coś zajmować się kasiebizną. Tak to jest to pomyślane być. Każdy, kto jest zainteresowany kasiepską edukacją, albo ma myjać pytania, iwre, zrzeszony z nauką kasiepskiego języka w szkole i nie leno. Młyzie zazłenic albo przyjść do biura kasiepskiego pomościło zrzeszeniu, a my będziemy próbowali pomóc. Bardzo często dzwonią dyrektorzy szkół wyuczony język kasiepski czy szkolni kasiepskiego języka z rozmaitymi pytaniami, na przykład liczbę godzin, czy jak zapisać w dzienniku ten przedmiot, czy co z detka ma na kasiepści.
W jedną mamy stara pomagać, tak jak len rozumiem. Kasiepską edukację Ozresia dozajoni na ziać kasiebizne nie leno szkolnych uczniów, ale też całą wydawniczą maszynę. Na dziś mamy bardzo wiele i rozmaitych takich pomoców, co je weźne, jest rzekła i to w uczbownikach, i to na gwez, ale okrom tego mamy wiele książków i to książków pisanych niby dla dzieci, ale tak po prostu, jeżeli ktoś się uczy kaszepskiego od początku, to myślę prawie takie książki jak Balbina z 4B, jak Mack, jak Weronka w przedszkolu, Ryza Franska, to już może nie do zrzeniałych, ale jeżeli młodych chcemy uczyć dzieci, to też można wyzweskać. Wiele takich książków pisanych dla dzieci do wyzweskani. Wiele słowyżów i to nie idzie miały takie słowy, że jak słowyż, nie wiem, gołąbka, ale takie łebryskływy, gdzie człowiek jak ci się uczy, prawie może z redotą segać i łebzerać takie słowy, że jak wanoga zdechama i insi. Mamy fiści do uczby kaszepskiego języka, ze dnia bardzo wiele ledzy są tych języków, prawie z fiszków uczy i na kaszebach mamy terotacie ert. Bardzo wiele tych pomoców są pojawi też, co weźny w komputerach, w internecie. Mamy strony internetowe, gdzie mamy osobliwie igry, jakie mają też uczyć kaszepskiego języka. Kaszubski dla dzieci, taką starną mamy Świat kaszepści rody, możemy poznawać w internecie. Jedną z pierwszych, jak nie pierwszą, to było Star Kremus 2. Mamy planszówki też, gdzie kaszepści coraz mocniej są pojawy, to pewno bardziej znane kaszepści memos wydane przez Trefla, gdzie wiem, że dzieci bardzo z tego korzystają i doma, i gdzieś na uczbach, ale też starsi, jak się uczą kaszepścigłe, to może być taką belną pomoc do tego, żeby kaszepścigłe się uczyć. Osobliwie bym zachęcał tych, co chcą się uczyć kaszepścigłe, do wezwaskani e-learningowe platformy przyrychtowane przez Akademię Warkłowego Kształceni. Tam są niby plus 2 uczby, ale są tak bogaty, że bardzo wiele materiału można tam wezweskać i mamy tam i filmy przerychtowane po kaszepsku, wiele pytań do tych filmów, mamy słowyści, prawie fiści, też tam są bene, krzyżówci. Myślę, bardzo ciekawe, bardzo mądro zaplanowane są te uczby. Coraz więcej mamy tłumaczeniów na kaszepski język, jeżeli ktoś nie chce się uczyć prawie z uczbowników, to może sygnąć po Miedwiedka Pufytka, ja ci go Bożena Ugłewsko przetłumaczyła na przykład. Znaje to z polskiego, bo może przerówna sobie do polskiego czy do anielści wersję. I też dzięki temu są uczyć kaszepsiłe. Że zdewem jest to, że bardzo wiele takich, na taki moderny irt przerychtowany środków do pomocy mamy. Kasiepsko-pomorski zrzeszeni swoim działaniem bardzo wielkie ceskę kładzie na rozwój edukacji. Dlatego też bardzo wiele edukacyjnych budynków skierowanych jest prawie dla szkolnych. Mogę rzeknąć tradycyjnych metodyczno-dydaktycznych konferencjach w Gduńsku, czy Słepsku, czy Redzykowie, ale też w warkowniach, w rozmaitych warkowniach, w stworzeniu planszowych igrów czy animowanych filmów. Wielki wydawniczy Głobidenka jest dostępny za darmo w internecie. Przykład daje portal Kasiepsko Skarbnica. To jest tematycznie edukacyjny portal skierowany do szkolnych kasiepskiego języka, ale też do ludzi, którzy są uczą tego języka i wszystkich innych zainteresowanych kasiepskim językiem, kulturą czy literaturą. I tu bardzo zachęcam do korzystania z bogactwa tej strony i do współroboty. Film powstał w obramie działalności Rady Zna Kasiepskiego Języka zajającej się kasiepsko-pomorskim zrzeszeniem. Zrealizowany jest dotacja ministra Benowych Sprawów Administrację.